gareja, laho manangar hata ni Tuhanta pakon mandodingkon haleluya. Na i rumah age pe na ija, ari Minggu ulang lupa hu gareja. Na i Jumat age pe na ija, marsaran ma sombah hita Tuhanta. Sonang do hita, sonang pikiran na ranjut gabe sonang, ai talu do sibolis anggo mangihut Jesus i. Ingat hita anggo ari Minggu, etah misir hu gareja, laho manangar hata ni Tuhanta pakon mandodingkon haleluya. Na i rumah age pe na ija, ari Minggu ulang lupa hu gareja. Na mangkorja i juma age pe ija, marsaran ma sombah hita Tuhanta. Sonang do hita, sonang pikiran na ranjut gabe sonang, ai talu do sibolis anggo mangihut Jesus i. Ingat hita anggo ari Minggu, etah misir hu gareja, laho manangar hata ni Tuhanta pakon mandodingkon haleluya. tarbolusa pargoluhan on. Anggo lang ra pakon Ham, Tuhan, lang margogoh pitah Tuhan, mandompakkon parlajouan on. Togu au Tuhan bani dalan-Mu, ronsi das bani tujuanki, pitah mangarapkon holong-Mu pakon idop ni uhur-Mu. Ai marganti solup do na roh parlajouan i mandorab na mambahen mandolei au, halani lang margogoh au. O Tuhan, togu au bai dalan na sintong. Togu au Tuhan bani dalan-Mu, ronsi das bani tujuanki, pitah mangarapkon holong-Mu pakon idop ni uhur-Mu. Ai marganti solup do na roh parlajouan i mandorab na mambahen mandolei au, halani lang margogoh au. O Tuhan, togu au bai dalan na sintong. O Tuhan, togu au bai dalan na sintong. Rajaki. mangkorapkon Ham. Mangomau Tuhan, anggo lang rapkon Ham. Buei pe parlajouan na roh bani goluhku, ai seng mabiar ahu, Tuhan. Togu Ham ma ahu, sondangi goluhku, mangomau Tuhan, anggo lang rapkon Ham. Mangomau Tuhan, anggo lang rapkon Ham. Tuhan, pargogohi ahu mandalani goluh on. Domma lambin daoh, aku lambin gale, urupi ahu, urupi ahu, manglangkahkon goluh on. Tuhan, ulang paturut ahu tarsosat bani dalan na golap. Tangkap Ham tangankon, togu Ham tangankon, boan ma ahu, boan ma ahu bani dalan na torang. Gantihon sohan ahu bai pardalananki, ai Ham na sabap pangaduanku. Tangihon, tangihon ahu Tuhan, Ham do na parorot goluhki. Tapi ulang, tarsosah bani dalan na golap. Tangkap Ham tangankon, togu Ham tangankon, boan ma au, boan ma au bani dalan na torang. Gati holso hanami bai pardalananki, ai Ham dassa Bapa pangaduanku. Tangihon, tangihon au Tuhan, Ham do na parorot goluhkon. Tapi ulang, ulang paturut au kahou bani hagoluhan on. Haleluya. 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 Ai domma roh Tuhanta, nuan rap pakon hita, mangkasomani hita, mandalani goluhta. Na puji ma Tuhanta, na roh manobus hita, na paluahkon hita humbani ganup dosa. Tubuh Tuhanta Jesus Kristus, laho paluahkon hita humbani dosa i. Mega janah malas uhurta, ai domma monang hita bani dosa i. Eta hita ganupan, puji hita ma Tuhanta, pasangap ma goran-Ni. Eta hita ganupan, puji hita ma Tuhanta, pasangap ma goran-Ni. Ai domma roh Tuhanta, nuan rap pakon hita, mangkasomani hita, mandalani goluhta. Na puji ma Tuhanta, Sonai homa hubani nasiam bapa inang, na maposo pakon adik-adik sekolah minggu na i rumah, na mandihuti ibadah partonggoanta borngin on, salom ma hubani nasiam. Dalam rangka pesta wanita, na mangidangi bani partonggoanta bodari on, ai ma humbani seksi inang non majelis. Janah model partonggoanta ipake hita model A. Paima ipukah hita partonggoanta, ase ipasirsir hita uhurta, ibere hanami waktu untuk marsaat teduh, saat teduh dimulai. Amen. Saat teduh selesai. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Ai atap ija pe martumpu dua atap tolu halak marhitei goranKu, i tongah-tongah ni sidea do Ahu. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur na tarsulur, bani panorang on roh do hanami hu Bamu, martarima kasih, mamuji ampa pasangapkon Ham. Ai ibotoh hanami, Ham do na mangojur uhur nami, mambahen boi hanami martumpu ijon sadari on, laho mamuji ampa pasangapkon Ham. Ham do harohan ni haganup na porlu bannami. Ham do simada hanami, anjaha pitah hu Bamu do hanami marsombah. Ihaporluhon hanami do mangidah harajaon ampa hapintoronMu. Halani ai, sai maidop ma uhurMu hubannami. Sai roh ma Ham manohu hanami bani partonggoan on. Urupi Ham ma hanami, ase talup hanami marparsaoran hu Bamu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma hanami. Amen. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 4, ayat 1 tambah 2. Puji Jahowa na sangap anjaha mardohar. Hita ganup ringgas marmegah maruhur. Martumpu roh Parmahan na madear banta saborngin on, 5 Maret 2021. Judul banggalni, Ham ma mamimpin langkahku. Parlajouan na somal bani jolma do na masa bani nasiam. Hatengeran do Naibata, seng paturutonni nasiam lajouan lobih humbani gogoh nasiam, tapi rap pakon parlajouan ai, bahenonni do homa hadopanni ase tartaron nasiam. 1 Korintus 10 ayat 13. Gati itangar hita hata, banggal ni parlajouan na bangku on. Ra hita sandiri pe hotop manluarhon sonai. Atap marhalanihon sitaronon ma ai, naborit, parniombahon, tekanan ekonomi pakon na legan. Ganupan on gati mambahen pusok tumang uhurta, lang marhasonangan. Janah anggo sonon ma lalap, gati mamboan hita hu pandoleian, lang marpangarapan. Bani situasi na sonon, ra tubuh homa ibagas uhurta, domma dokah ahu gabe Kristen on, sonon ma rajin diri marminggu pakon na legan, tapi sonon ma mardondon parlajouan na maningon taronon. Mase ma paturuton ni Naibata hanami sonon? Gabe sipata Naibata isalahkon hita. Tapi na porlu botohonta bani goluh on, ai ma, lang ongga ilajou Naibata hita. Halani lang gabe parsuba-subaan hita ijadihon. Lang homa humbani sibolis, atap na i luar ni dirinta na mambahen hita hona lajou. Tapi na hona lajou do jolma in, anggo itarik-tarik, anjaha iompan-ompani hisap-hisap ni uhurni sandiri. Anggo marbanggal ma hisap-hisap ni uhur ai, itubuhkon ma dosa. Anjaha dob gok dosa ai, itubuhkon ma hamatean. Jadi, humbani dirinta sandiri do hape mulani parlajouan ai, ronsi sitaronon ai. Gabe songon na hinatahon ni umpama ma, uhur na mulai podou, ai do ase ihatahon apostel on, parlajouan na somal do na masa banta. Ai haganup do jolma in gabe paruhur na tinurutan dob madabuh hubagas dosa. Ai pe pardear layak janah parholong atei do Tuhan in, na dob mangkopkop hita, seng hape paturutonni hita magou halani pambahenanta na dob in. Lang homa paturutonni manaron hita torus, age pe halani pambahenanta, janah lang homa paturutonni lobih humbani na boi porsanonta. Na mararti, lang marosuh Naibata halani sitaronon ni jolma in gabe magou hita. Tapi sipata ipaturut Naibata do hita manaron halani pambahenanta ai, ase gabe lumba-lumba parlajouan ai banta bani ari na laho roh. Ai ma, lang be ituruti hita hisap-hisap pakon rosuh-rosuh ni uhurta. Tapi ipaubah hita uhurta, halani pitah Tuhan in do na boi mandobkon sitaronon ai. Ai do homa, ase setiap saat hita mangindohon tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus banta, ulang bobai Ham hanami hu parlajouan, tapi paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Martonggo ma hita. Tenger do uhurnami, sai na urupanmu do hanami, manlawan hisap-hisapnami, ase ulang madabuh be hanami hu parlajouan pakon sitaronon. Tapi Ham ma mamimpin langkahnami, pakon ganup goluhnami hunjon hunjanan. Amen. Paima itangar hita ambilan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 350 ayat 1 tambah 2. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani pangiring-iringMu bani goluhnami bei marsada-sada. Ibere Ham Tuhan panorang bannami bani borngin on, na mangadongkon partonggoannami sisahali saminggu, huriaMu GKPS Bekasi on, Bapa. Bapa, partonggoannami ilaksanahon hanami secara online. Ija pe hanami marianan, Bapa. Bastu ma Ham, Bapa. Pasu-pasu Ham hanami, Bapa, na beribadah i rumah, janah na beribadah i gereja on, Bapa. HataMu na sihol tangaronnami ipadas hanami, Bapa. Ajari Ham hanami, urapi Ham hanami, ase boi idalankon hanami romban hubani harosuh ni uhurMu. Tangihon Ham ma tonggo elek-eleknami on, na ipadas hanami marhiteihon sada goran, Tuhan Jesus Kristus sihopkop hanami. Amen. Syalom Bapak Inang, saudara-saudara yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Syalom Bapak Inang dan saudara-saudara yang terkasih yang beribadah di rumah. Apa kabar pada hari ini? Ya. Tuhan kita luar biasa. Kabar kita dahsyat luar biasa. Hata ni Naibata, na gabe hagoluhan, na ipaondos hubanta panorang on, tarsurat humbani Injil Matius, Injil Matius 22 ayat 37 das hubani 40. Na marprikop pasal titah sibanggalan. Sonon ma hata ni Tuhan. Jadi nini Jesus ma, Maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu, humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni tonduymu, ampa humbani gok ni pingkiranmu. In ma titah sibanggalan anjaha na parlobei. Na paduahon, on pe dos do pakon in, maningon haholonganmu do hasomanmu doskon dirimu. Titah na dua on do marimpun sagala titah pakon hata ni nabi-nabi. Nai ma dasni. Malas uhurta, kita bersukacita pada kebaktian rumah tangga kita pada malam hari ini. Secara khusus kita inang, seksi inang, ija, i hurianta panorang on, dalam rangka menyambut hari ulang tahun Minggu Inang yang ke-63, hita seksi inang do na melayani. Luar biasa penyertaan Tuhan, kita mampu melakukan pelayanan pada malam hari ini. Bapa inang, saudara-saudara yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Paima das hita hubani ambilanta on, dear mulak hita bani mardingat pasal sonaha do sibotoh surat sai totap targanggu halani pambahenan ni Jesus dompak buei ni jolma. Marulak-ulak do sibotoh surat in manlajou Jesus. Sonaha ase marhitei ai gabe taridah kesalahan Yesus Kristus. Tontu, anggo adong kesalahan ni Jesus, gabe adong ma dalan bani sidea, laho mangaduhon Jesus domma mambahen sada horja na salah. Sonai do ibagas ambilanta on. Sibotoh surat on, sasintongni, sedo manungkun sonaha ase lambin mangarusi. Sibotoh surat bukan bertanya supaya dia mengerti, bukan. Tapi aha do, Bapa inang? Tujuan ni laho mangidah kesalahan ni Jesus ai sandiri do. Ai ma tene, anggo sibotoh surat, ibotoh hita do, memang tujuan ni selalu ingin mencari-cari kesalahan Tuhan Yesus Kristus. Mangaku do hita, halak Parise, halak sibotoh surat, ai ma sosok yang populer i tongah-tongah ni halak Jahudi. Ibagas pargoluhan, apalagi goluh parugamaon, sibotoh surat do sisungkunon pasal haganupan. Ai sibotoh surat do halak na berwewenang pasal goluh parugamaon, nasiam, bapa inang, saudara-saudara yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Halani ai do, ase ijin roh Jesus hu dunia on, na ulakkon targanggu botul ma sidea. Apalagi Yesus banyak membuat mujizat. Yesus bahat mambahen halongangan. Dobni, gabe buei ma jolma in, panorang in, sai mangihutkon Tuhan Jesus. Luar biasa. Halani na masa ai, apa yang terjadi, Bapa Inang? Gabe manganggap targanggu ma sidea, na sadokah ni on sidea sisungkunon. Nuan mamungkah lang be, Bapa Inang. Sadokah ni on sidea pusat perhatian. Panorang ai lang be, Bapa Inang. Halani domma dong Tuhanta Jesus Kristus. Halani ai do ase gati do sidea manlajou Tuhan Jesus. Mulak ma hita hubani ambilanta ijon. Bani sungkun-sungkun ni sibotoh surat na sihol manguji Tuhan Yesus. Halani ai, idah hita lobei sungkun-sungkun ni sibotoh surat in. Nini ijai, Guru, na ija do titah sibanggalan humbani titah in? Na ija do titah sibanggalan humbani titah in? On bani ayat 36, jelas sebelum teks ni ambilanta on. Anggo ipardimatei hita, Bapa Inang, saudara-saudara yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Hormat do sungkun-sungkun on tene. Jadi, seandainya anggo balos ni Jesus salah, boi ma gabe ihata Jesus. Halani ai, malo do sidea mambaen sungkun-sungkun, dikaitkan bani titah, dikaitkan kepada hukum Taurat. Titah kan sibere-bere ni Naibata do. Ai do kan, Bapa Inang? Titah sibere-bere ni Naibata. Kita lihat di sini, idah hita ijon. Yesus kita benar-benar Dia berhikmat. Ibotohsa do uhur ni sibotoh surat ai. Halani ai, idah hita ma balos ni Jesus bani sungkun-sungkun na maronjolan do bani harosuh ni Naibata age humbani mungkahni. Ijon otik pe lang isirangkon Jesus holong humbani titah ai. Sedikit pun tidak dipisahkan Yesus kasih dengan hukum Taurat, saudara-saudaraku. Luar biasa. Karena Yesus tahu. Halani ai, jelas dikatakan Yesus dalam firman-Nya pada malam hari ini. Balos ni Jesus, maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni tonduymu, humbani gok ni pingkiranmu. In do titah sibanggalan janah na parlobei. Na paduahon, on pe dos do pakon in. Maningon haholonganmu do hasomanmu doskon dirimu. Luar biasa. Titah na dua on do marimpun sagala titah pakon hata ni nabi-nabi. Ra do tene dob ibogei sibotoh surat Jesus, dob ibege sibotoh surat balos ni Jesus. Apa yang terjadi? Habadoron do rupani, kecewa. Karena dia tahu, dia mau menjebak Yesus, saudara-saudaraku. Ijon taridah do, Jesus padomuhon haganup hata ampa parentah ni Naibata humbani na hinan, gabe rupeni goluh na marholong. Artini, Jesus hape roh lang sihol manrumbakkon titah, gariada pajongjongkon do. ibotoh hita harohan ni, ibotoh hita titah harohan ni humbani Naibata. Halani ai, bapa inang, saudara-saudara yang terkasih dalam nama Yesus Kristus, titah on irimpun Jesus do gabe hataridahan mangkaholongi Naibata pakon mangkaholongi hita jolma. Anggo sonai, domma sonaha goluhta nasiam hasoman bapa inang, marholong dompak Tuhan Naibata ampa hasoman jolma? Hal na porlu do on idahonta ibagas pargoluhanta rombang. Kasih, kasih itu harus menjadi dasar, harus menjadi pundasi bani hita halak na porsaya. Hita jolma boleh-boleh saja bekerja sabois gogohta. Hita jolma boleh saja untuk mencapai ambisi kita, boleh-boleh saja. Kita juga dapat mempunyai kekuasaan, jabatan. Tetapi kita harus ingat, bani haganup pargoluhanta, pargulmitonta harus didasarkan dalam kasih. Hukum kasih itu adalah mencintai Allah dan sesama. Ketika kita menjalankan mengasihi Tuhan Allah, saya ulangi, ketika kita menjalankan mengasihi Tuhan Allah, berarti kita harus mewujudkannya dengan mengasihi sesama. Luar biasa. Saya ulangi. Ketika kita mengasihi Tuhan Allah, berarti kita mewujudkannya dengan mengasihi sesama. Dan sebaliknya, kita mengasihi sesama, berarti itu juga kita mengasihi Tuhan, saudara-saudaraku yang terkasih. Ya jelas, kita tentu mengasihi dengan kasih sorgawi. Kasih sorga yang bagaimana? Yang tulus, tanpa pamrih, tanpa syarat, dan tanpa memandang muka. Itulah kasih sorgawi. Janah on domma parlobei ibere Tuhan Naibata banta jolma melalui Anaknya Tuhan Yesus Kristus yang telah rela disalibkan hanya untuk menebus dosa-dosa kita sebagai bukti kasih-Nya kepada kita. Jelas sekali teks kita pada malam hari ini, pada ayatnya yang ke-37. Bagaimana mencintai Allah itu? Sonaha do bapa inang na mangkaholongi Tuhanta? Apakah kita mencintai sekedar-sekedar saja? Tidak. Tidak, bapa inang. Injil kita, firman Tuhan pada malam hari ini mengajarkan kita mencintai Allah dengan didasarkan pada prinsip. Mencintai Allah dan sesama harus didasarkan pada prinsip yang sebenarnya. Dan dalam kehidupan manusia, ingkon adong do prinsipta mencintai Allah ai, lang asal-asal. Kita harus dengan kekuatan hati. Jelas firman Tuhan yang mengatakan ini, Bapa Inang. Dengan kekuatan jiwa dan akal budi. Na tolu on, ketiga hal ini penting dalam kehidupan. Harus selaras dengan hatinya, selaras dengan jiwanya, dan selaras dengan akal budinya. Inilah keseimbangan dalam mengasihi, mengasihi dari hati yang paling dalam, jiwa yang penuh kerinduan, akal budi yang bersih, dan niat yang baik, saudara-saudaraku. Sehingga yang kita lakukan benar-benar tulus dari diri kita sendiri, lang marsipangkulah-kulah. Luar biasa firman kita ini. Kita melakukan kasih, benar-benar kita diajak supaya tulus dari diri kita. Karena Allah tadi mencintai kita dengan tulus. Dia telah rela disalibkan. Luar biasa. Bapa, Inang, saudara-saudara yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus, ija pe hita marianan. Luar biasa do, dob konsi ipadas pengurus bahwa firman Tuhan bani borngin on. Saya bersyukur ada sedikit kesaksian tentang kasih. Kasih yang kami alami beberapa bulan yang lalu, luar biasa. Dan saya baca, saya baca, saya baca. Tongon do Tuhan. Kasih itu benar-benar harus tulus. Tidak memandang muka. Aha na sihol saksihononku, Bapa Inang? Sebulan yang lalu, Bapa Inang, kami terkapar di rumah sakit, di ruang isolasi. Ada 10 hari. Dan puji Tuhan, seperti firman Tuhan kita, kami merasakan kasih Tuhan selama kami di ruangan isolasi. Aha ma gak ni kasih ai na hanami alami? Kami diisolasi. Tidak bisa dikunjungi sama saudara-saudara yang mencintai, yang mengasihi kami. Akhirnya, lewat telepon, lewat WA, lewat ya, apa yang bisa komunikasi. Mereka memotivasi kami, mereka mendoakan kami, mereka mengirim kebutuhan-kebutuhan kami. Luar biasa. Tujuannya apa? Supaya kami sembuh. Jujur, kalau tidak mereka merasakan kasih Tuhan, kalau tidak kasih Tuhan datang di dalam pribadi lepas pribadi, saya yakin mereka tidak akan mampu melakukan itu kepada kami. Mereka tidak akan mendoakan kami. Mungkin Melda, tarokkon. Itu adalah yang tidak mengenal kasih. Kasih surgawi. Bahkan selama isolasi mandiri, selama isolasi di rumah sakit dan isolasi mandiri, adong do sada inang yang sangat luar biasa. Sama seperti kita, inang GKPS. Dia memberikan pertolongan. Inang, apa yang perlu? Pagi, siang, malam disiapkannya. Aha ipangan ham, ase boi ham selera mangan. Saya yakin, kalau tidak dirasakannya kasih Tuhan mengalir di dalam dirinya, dia tidak akan mampu melakukan itu. Pagi, siang, sampai malam. Tapi karena kasih Tuhan telah dirasakannya, terwujudlah kasihnya itu dengan mengasihi sesama, terkhusus kami pribadi, merasakan itu, saudara-saudaraku yang terkasih dalam nama Yesus Kristus. Bapa inang, saudara-saudara yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kasih adalah mutiara yang indah. Kasih adalah yang paling berharga dan mahal, saudara-saudaraku. Tanpa kasih, semua tak berguna. Tanpa kasih, semua sia-sia dan hampa. Seperti satu lagu, jika tanpa kasih cinta, hampa tak berguna. Luar biasa do lagu on. Jika tanpa kasih cinta, hampa tak berguna. Saya, Bapa Inang, memerlukan kasih. Melalui firman ini kita diajak menjadi pelaku dari kasih itu sendiri dan wujudnya. Harus tarida do bani wujud ni pargoluhanta, Bapa Inang. Ai do na ihatahon ni firman Tuhan bani firmanta bani borngin on. Identitas kita sebagai murid Yesus tidak ditunjukkan dari kita gereja mana. Lang. Tapi terwujud dari sikap perilaku yang memiliki apa? Yang memiliki rasa kepedulian, rasa tolong-menolong, rasa iba. Dan bersahaja terlebih-lebih bani panorang on, Bapa Inang, masa pandemi yang ke-19. Pandemi 19. Masa pandemi ini, eta ham ma, Bapa Inang. Mari kita memberikan perhatian kepada mereka. Mari kita mengerti kebutuhan mereka, Bapa Inang. Sangat sedih bila kita lihat saudara-saudara kita yang terdampak virus corona ini. Eta nasiam, Bapa Inang. Firman Tuhan mengajak kita pada malam hari ini. Eta nasiam memberi semangat. Mari kita mendoakan mereka. Begitu juga di dalam keluarga kita. Kita telah mendengarkan tentang kasih dalam pasangan hidup. Terlebih hita seksi inang. Mungkin sering marah-marah ya. Holong, kasih. Jangan marah-marah lagi kita. Kepada mertua kita juga. Tanda ni hita na dong holong. Mari kita memahaminya, karena mertua kita sudah di atas usia kita tentunya. Terlebih ma nasiam hasoman, untuk menabur kasih kepada lingkungan sekitar, kepada tetangga. Ulang ma lalap hita marsanding. Mari kita sayang kepada semua orang dengan segala macam ragamnya. Karena mereka dipakai Tuhan untuk membentuk kita. Malas uhur. Bani hita seksi inang, bani panorang on. Santabi, Bapa Inang, halani minggu on, minggu seksi inang, na pa-63-hon. On Otik hupadas hubani hita inang, karena ini adalah Minggu Inang. Karena kita menyambut ulang tahun yang ke-63, ayo inang, eta nasiam bersemangat, bersemangat melayani. Di saat kita disakiti, inang, mari kita mengampuni. Di saat orang-orang marah kepada kita, mari kita, inang, belajar sabar. Bahkan ketika kita dicaci maki, dihina, kita memberkati. Bahkan ketika orang tidak peduli, eta nasiam, mari kita perhatian. Ulang sebalikni da, inang, da. Udah 63 tahun loh. Jangan sebaliknya. Tidak boleh kita mudah sakit hati, jangan. Kalau kita mudah sakit hati, akin marayo ma mar-PA. Pertama, holong ni Tuhan na banggal in. Sai lambin ipaingat ma hita marholong ibagas rumah tanggata, ibagas keluargata, sonai ibagas Tuhan Jesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Mari kita tundukkan pikiran kita dan mari kita bersatu di dalam doa. Bapa kami yang ada di dalam kerajaan surga, yang kami kenal di dalam nama Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus. Kami mengucap syukur atas anugerah dan pengasihan-Mu, Bapa, yang selalu melimpah atas kami. Kami bersyukur, Tuhan, pada malam ini kami dapat beribadah bersama dengan jemaat-Mu, Tuhan, melalui ibadah partonggoan GKPS Bekasi. Kami bisa pada malam ini, Tuhan, beribadah secara online untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Berkatilah, Tuhan, jemaat-Mu yang beribadah di gereja maupun yang beribadah di rumah. Bahkan mereka juga yang belum bisa ikut beribadah, kiranya Tuhan berkati karena oleh sesuatu hal mereka tidak bisa beribadah bersama dengan kami. Lawatlah, Tuhan, mereka, jika mereka dalam keadaan sakit, Tuhan, hadirlah Engkau dengan kuasa Roh Kudus-Mu, Engkau sembuhkan mereka yang sakit, sehingga mereka bisa beribadah dengan kami bersama untuk kemuliaan Tuhan. Bagi mereka yang dalam keadaan dukacita, berikanlah kiranya penghiburan yang sejati daripada-Mu, Tuhan. Bahkan mereka yang dalam pergumulan, Tuhan bukakan jalan atas setiap masalah yang mereka hadapi, Tuhan. Biarlah agar kami layak memanjatkan doa-doa kami, permohonan-permohonan kami kepada-Mu. Dengan pengharapan kami kiranya Tuhan mendengarkan. Bapa di surga, kami berdoa, Tuhan, untuk para pemimpin Sinode GKPS Bekasi. Bapak Ephorus, Bapak Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, dan Bapak Sekretaris Jenderal, Bapak Pendeta Paul Urip Munte. beserta seluruh stafnya yang ada di GKPS di kantor pusat, Tuhan. Berkatilah Tuhan Bapak pimpinan kami ini, agar mereka dapat melayani seluruh jemaat-Mu, seluruh pelayan-pelayan Tuhan yang ada di seluruh GKPS. Kiranya dalam kepemimpinan mereka, GKPS semakin bertumbuh dan GKPS semakin mencintai Tuhan. Bapa di surga, kami juga berdoa, Tuhan, untuk PHMJ kami dan full timer di GKPS Bekasi, serta semua seksi-seksi yang ada, Tuhan. Baik semua, Tuhan, seksi-seksi yang ada di gereja ini, agar mereka dapat menjalankan semua tugas-tugas yang mereka sebagai tanggung jawab untuk melayani GKPS Bekasi, Tuhan. Kami juga berdoa, Tuhan, berkatilah juga para tim diakonia, Tuhan, di mana mereka di setiap saat mereka siap hadir untuk membantu jemaat-jemaat-Mu di saat jemaat-Mu sedang berduka, baik pun melawat jemaat-Mu yang sedang sakit, ataupun dalam bencana alam yang sering terjadi, Tuhan. Berkati mereka, ya Tuhan, di dalam pelayanannya. Berkati keluarganya, Tuhan. Dan mungkin di dalam tugas-tugas mereka, ada pergumulan yang mereka rasakan. Dan ada hal-hal, Tuhan, yang mereka tidak bisa mengerjakan. Dan juga Engkau cukupkan, Tuhan, yang mereka perlukan, mungkin biaya yang saat ini membutuhkan biaya yang besar, Tuhan, karena kegiatan diakonia yang sangat banyak, Tuhan, karena kondisi-kondisi negara kami yang saat ini sedang dalam keterpurukan, Tuhan. Bapa di surga, kami juga berdoa, Tuhan, untuk tim multimedia, Tuhan, yang dapat membantu jemaat-Mu untuk bisa beribadah di rumah maupun di gereja. Karena dalam situasi pandemi ini, Tuhan, kami tidak bisa beribadah di gereja, namun kami bisa merasakan kebersamaan kami beribadah oleh karena teknologi yang saat ini sudah lebih canggih. Dan kiranya Tuhan memberkati tim ini agar mereka tetap dalam semangat, Tuhan, untuk melayani, Tuhan. Berikan kesehatan juga kepada mereka dan jauhkan segala virus-virus yang rentan berhubungan dengan mereka, karena mereka banyak berhubungan dengan orang-orang lain. Kami juga berdoa, Tuhan, untuk Satgas Covid di Gereja GKPS Bekasi ini. Berkati, Tuhan, mereka yang menjadi tim, Engkau pelihara dan menjaga, yang mereka yang menjaga dan memelihara prokes bagi jemaat-Mu yang beribadah di gereja. Berkati juga, Tuhan, Inang Sarada Devi dan tim. Tuhan berikan kesehatan, Tuhan berikan segala kebutuhan mereka, Tuhan, dan jauhkan dari segala sakit penyakit, terutama untuk yang saat ini Covid yang sedang merebak, Tuhan. Engkau perlengkapi mereka dengan ilmu-ilmu yang up to date, agar perkembangan Covid yang ada saat ini tidak berkembang di antara di kami, jemaat-Mu yang beribadah di gereja. Perlengkapi, Tuhan, tim Satgas Covid ini. Bapa di surga, kami juga berdoa, Tuhan, untuk jemaat kami. Kami berdoa untuk jemaat kami yang saat ini mereka menginginkan keturunan, Tuhan. Tuhan, seperti Tuhan tahu, Tuhan yang lebih tahu, Tuhan. Jemaat kami yang menginginkan keturunan. Kami percaya, Tuhan, bahwa kerinduan jemaat kami yang menginginkan keturunan, terlebih dahulu Tuhan yang melihatnya. Kuasa-Mu besar, Tuhan, untuk menyingkirkan segala halangan yang mempersulit hadirnya buah hati di antara keluarga ini, Bapa. Berikanlah petunjuk-Mu, Tuhan. Apabila mereka mendapatkan bantuan, harus mendapatkan bantuan dari medis. Biarlah Tuhan pertemukan mereka dengan dokter yang tepat, yang merupakan perpanjangan tangan Tuhan untuk membantu mereka memperoleh keturunan. Dengarkanlah doa kami ini, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Dan bagi jemaat-Mu yang menginginkan pasangan hidup, Tuhan, berkati juga pemuda-pemudi kami, jemaat-Mu, Tuhan, untuk menemukan pasangan hidup yang mereka inginkan, yang berdasarkan cinta kasih yang daripada-Mu. Biarlah mereka saling membuka hati dan mengenali dirinya, Bapa, sehingga pada saatnya Tuhan perkenankan terjadi, Tuhan pertemukan mereka dan terjadi kecocokan yang bisa menerima kekurangan dan kelebihan satu sama lain. Sehingga pernikahan atas dasar cinta kasih dari Tuhan terjadi atas mereka. Terima kasih, Tuhan. Kami juga berdoa, Tuhan, untuk jemaat-Mu yang sedang dalam keadaan sakit, yang dirawat di rumah sakit maupun yang ada di rumah. Bahkan saudara kami yang terpapar COVID, Tuhan, yang mereka diisolasi di rumah mandiri, ataupun mereka yang dirawat di rumah sakit. Kami mohon pertolongan-Mu, Tuhan. Jamahlah mereka, Tuhan, yang sedang dalam keadaan sakit. Engkau urapi, Tuhan, dari ujung rambut hingga ujung kaki. Semua penyakit yang ada di dalam tubuh mereka, Engkau lenyapkan, Tuhan. Berkati juga obat-obat dan tangan-tangan dokter, perawat, bahkan seluruh keluarga yang mendampingi mereka. Biarlah kuasa Roh Kudus-Mu, Tuhan, kuasa kesembuhan-Mu yang mengalir atas mereka, sehingga mereka memperoleh kesembuhan daripada-Mu, Tuhan. Bapa di surga, Bapa yang penuh kasih, berkatilah bangsa dan negara kami ini, Tuhan, agar negara kami ini juga dapat berkembang dan maju seperti negara-negara lain yang sudah terlebih dahulu. Berkatilah, Tuhan, perekonomian bangsa ini, sehingga dapat mengurangi tingkat pengangguran di setiap daerah yang saat ini menjadi pergumulan bagi semua bangsa. Berkati juga para pemimpin bangsa dan negara kami ini, Tuhan. Bapak Presiden, Bapak Joko Widodo, beserta jajarannya, para menteri, DPR, DPRD, maupun pemimpin daerah tingkat bawah hingga tingkat yang tertinggi. Biarlah, Tuhan, mereka menjalankan tugasnya dengan baik, jujur, dan takut akan Tuhan. Jauhkanlah dari segala ancaman yang memecah belah negara ini, Bapa. Biarlah kami semua umat-Mu dapat hidup damai sejahtera, Tuhan, dan selalu mengandalkan Tuhan dan berpengharapan hanya kepada-Mu, Tuhan. Berkati juga pendidikan anak-anak dan pemuda-pemudi bangsa ini, agar menjadi anak-anak yang berkualitas, yang takut akan Tuhan. kelak nantinya menjadi pemimpin yang baik, yang jujur dan berakhlak. Berkati juga Tuhan kami orang tuanya, orang tua bangsa dan negara ini Bapa, yang mendidik anak-anak yang menjadi generasi penerus bangsa. Agar mereka terhindar dari segala kejahatan-kejahatan, terutama untuk pemakaian narkoba yang saat ini sulit kami untuk mengatasinya, Bapa. Tapi kami yakin dan percaya, Tuhan, jika Tuhan yang selalu kami andalkan, semua kejahatan-kejahatan tidak akan terjadi, Bapa. Berkati juga para lansia di negara ini. Biarlah Tuhan mereka tetap layak hidup sejahtera, Tuhan, dengan penuh kasih sayang dari keluarga maupun dari pemerintah yang memperhatikan mereka. Bapa di surga, kami juga berdoa, Tuhan, untuk jemaat kami yang saat ini, anak-anak kami terutama, Tuhan, yang masih di dalam pendidikan, dari mulai TK, SD, sampai ke perguruan tinggi, Bapa. Mereka sekarang dalam menjalankan pendidikannya secara online. Kami serahkan ke dalam tangan pengasihan-Mu, Bapa. Kiranya anak-anak kami ini tetap bersemangat dan tidak menjadi bosan, Tuhan, di rumah. Dan kami juga para orang tua, Engkau bekali, Tuhan. Engkau berikan kebijaksanaan, kepintaran, Tuhan, bagaimana caranya supaya kami juga bisa membantu dan bisa untuk menjembatani anak-anak sehingga mereka tidak tertinggal di dalam pelajarannya, Bapa. Bapa di surga, kami berdoa, Tuhan, khususnya untuk jemaat kami yang saat ini dalam keadaan sakit yang dirawat, Tuhan. Inang Hanna, Inang Hanna boru Purba, Nyonya Beni Saragi. Bapa di surga, pada saat ini Tuhan tahu bahwa Inang Hanna sedang dalam perawatan dan tiada mustahil yang bagi-Mu, Bapa. Berilah, Tuhan, kesembuhan kepada Inang Hanna. Engkau berkati, Tuhan, juga keluarganya, Tuhan, yang merawat Inang Hanna, agar mereka tetap yakin dan percaya bahwa bagi-Mu tiada yang mustahil, Bapa. Segala penyakit Tuhan bisa sembuhkan. Dan berikanlah kekuatan, Tuhan, kepada Inang Hanna. Berikan semangat untuk melawan penyakit yang ada di dalam tubuhnya. Tuhan, kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Begitu juga, Tuhan, keluarga Bapak Andreas yang sedang terpapar COVID, Tuhan, yang menjalani isoman, isolasi mandiri di rumah. Berkati, Tuhan. Engkau berkati segala vitamin, obat apa pun yang, Tuhan, yang dia makan demi kesembuhan. Engkau kuatkan. Jangan biarkan, Tuhan, Bapak ini menjadi stres. Tuhan, berkati juga keluarganya, Tuhan, yang mendukung untuk kesehatan Bapak ini. Biarlah, Tuhan, semua berjalan dengan seperti biasa, Tuhan. Namun satu hal yang kami percaya, Tuhan tetap berada di tengah-tengah Bapak Andreas. Dan Tuhan adalah tabib yang luar biasa, Tuhan, yang tetap melihat kami semua umat-Mu, Tuhan. Kami berdoa juga untuk Bapak Sintua F. Damanik yang beberapa waktu yang lalu, Tuhan, mengalami kecelakaan. Engkau pulihkan, Tuhan, kondisi kesehatan Bapak ini. Biarlah Tuhan, Bapak ini selalu berpengharapan kepada-Mu Tuhan. Biarlah dia semakin semangat. Biarlah dia Tuhan yakin dan percaya bahwa dia akan sembuh. Karena kesembuhan itu juga berasal daripada keyakinan daripada Bapak F. Damanik. Bapa di surga, inilah doa permohonan kami Tuhan. Di atas segalanya ini kami serahkan ke dalam tangan pengasihan-Mu. Kiranya Tuhan mendengarkan doa kami. Di dalam nama Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 11, ayat 1 tambah 3. Paunduk hita use uhurta, martonggo ma hita. Marulak-ulak hanami mangkatahon tarima kasih Bamu, Tuhan, hu lobei-lobeiMu na mapansing in Tuhan. Ijon hanami non majelis hanbani seksi inang melayani bani borngin on Tuhan. Tupa do ganupan ibere Ham Tuhan hubannami. Hanami martonggo hanbani pengurus Tuhan bani haganupan hajengesan na dob ibere Ham Tuhan bani borngin on Tuhan, bani pelayanannami Tuhan. Marmulia ma tongon goranMu Tuhan marhitei pelayanannami in Tuhan. Tuhan, tarima kasih banggal Tuhan, bani borngin on pe Tuhan, das bani borngin on Tuhan, ibere Ham dope kesehatan, hajorgiton, pakon haganup na ibutuhkon hanami Tuhan. Jenges do ganup lurlur ibaen Ham ibani goluhnami on Tuhan. Halani ai Tuhan, martarima kasih hanami bani pelayanannami bani borngin on, tarlobih bani na malayani pada malam hari on Tuhan. Tuhan, domma hinsah ganup na martugas ai ma parambilan, agenda, na mambasa parmahan, singer, siboan tonggo pangapition, tonggo hanbani pengurus, siboan galangan, pamusik, siboan doding pakon haganup na tarlibat bani pelayanannami bani borngin on Tuhan. Hombar hubani pelayanannami borngin on Tuhan. Iondoskon hanami ma ganup goluh nami Tuhan. Tarlobih pelayan nami borngin on Tuhan. Ase tongtong marmulia goran-Mu marhitei goluh nami, marhitei goluh nami inang ija pe marianan Tuhan. Ham do Tuhan nami na selalu mangiring-iring hanami ija pe hanami beraktivitas Tuhan. Lang iboto hanami aha bani na irasahon inang tarlobih bani situasi sonari on. Tapi porsaya do hanami, marhitei pelayan nami borngin on Tuhan, haganupan inang ija pe marianan, tetap do marondos hu Bamu Tuhan. Tuhan, ijon pe tongon hanami do homa Tuhan, pasal tema GKPS nami Tuhan, bani tahun 2021, das hubani tahun 2025 Tuhan, na mangkatahon tema nami Tuhan, hasadaon pangidangion na marbuah, atap bahasa Indonesia, persekutuan dan pelayanan yang berdampak. Sonai homa subtema nami Tuhan, mangarahkon bani secara khusus bani 2021 on Tuhan, subtema nami Tuhan, mangarahkon huria marsitukolon pakon marsipatugahan ampa marpardiateihon mandompakkon pargoluhan ni goluh. Atap pe menggerakkan warga jemaat untuk saling menopang dan saling menguatkan, peduli di tengah-tengah pergumulan hidup. Tuhan, bani tema pakon subtema nami on Tuhan, borat do memang on Tuhan. Tapi hanami secara khusus ma ai Tuhan, seksi inang Tuhan. Baen Ham ma hanami inang na benar-benar berdampak bani ija pe hanami marianan. Tarlobih Tuhan, berdampak bani situasi na sulit on Tuhan, hampir merata do kesulitan nami Tuhan. Tapi tetap ma bere Ham bannami uhur pakon semangat, ase benar-benar berdampak ma tongon hanami bani pargoluhan nami on Tuhan. Berdampak bani lingkungan nami, keluarga nami, gereja nami. Ase tongtong marmulia goran-Mu Tuhan. Marhitei tema subtema in, semakin semangat ma tongon hanami inang, ija pe marianan. Tuhan, melalui subtema nami in pakon tema nami in Tuhan, bere Ham ma Tonduy-Mu na mapansing bannami, tarlobih hanami pangurus Tuhan, hanami pitah mangandalhon Ham do Tuhan, ase torsa haganupan pelayan nami, ase boi isambut haganupan inang jemaat na ija pe Tuhan, tarlobih secara khusus bani GKPS Bekasi Tuhan, ase boi isambut sidea naha hasirsiron pelayanan na ibagihon hanami hubani sidea, marhitei songon na borngin on Tuhan, torsa haganupan pelayan nami Tuhan. Anjong hujananan pe Tuhan, tetap semangat ma hanami, tarlobih hubani haganupan hanami inang Tuhan Yesus. Tuhan, ijon pe itonggohon hanami do homa Tuhan. Haganupan inang non majelis na melayani pakon na lape hinsah melayani Tuhan. Ase marhitei tahun berikutni boi homa sidea tarlibat bani ganup pelayanan, khusus ni inang ija pe marianan Tuhan. Tuhan, ijon pe tongon hanami do homa Tuhan, secara khusus i tongah-tongah nami pelayanan nami, bani tanggal 7 Maret 2021 Tuhan, ai ma pesta nami pesta inang, bani pesta ni bahkan se-internasional Tuhan na pa-63 tahunkon Tuhan. Ase haganup pelayanan nami benar-benar holan mamuji pakon pasangapkon goran-Mu Tuhan. Tuhan, itonggohon hanami do homa rencana nami Tuhan bani tanggal 13 Maret Tuhan, na laho mambahen acara HDS hanami Tuhan, acara Hari Doa Sedunia Tuhan. Na marianan i gereja on Tuhan. Tuhan, bani acara HDS in Tuhan, ibaen hanami do aplikasi na adong humbani salah sada negara, ai ma negara Australia Tuhan. Na ijai adong sada suku, suku Vanuatu yang mayoritas Kristen Tuhan. Marhite goluh ni sidea boi homa hanami Tuhan dapotan pasu-pasu bani suku ai Tuhan, i Australia Tuhan, ibagas haganupan hahurangan ni sidea, bahkan hamiskinon ni sidea Tuhan, tapi boi sidea membangun iman yang teguh hu Bamu Tuhan. Ase marhite HDS i Tuhan, HDS na laho ilaksanahon hanami Tuhan, tongon marbuah ma tongon Tuhan aha na ijalo hanami marhite goran-Mu Tuhan. Ase marhite hanami homa seksi inang i Bekasi on, secara umum hu resort Tuhan, ganup resort do malaksanahon in Tuhan, ijon Tuhan i gereja nami on Tuhan. Halani Tuhan, hadir ma Ham ase benar-benar boi iaplikasion hanami homa bahwa ibagas goluh nami on hanami tetap membangun iman nami hu Bamu Tuhan. Anggo ma kuat iman nami Tuhan, aha pe na masa bani goluh nami Tuhan, aha pe na laho sibereon-Mu ujion bannami, boi do mardalan jenges ganupan Tuhan. Tuhan, domma itangar hanami nangkin ambilan-Mu na sungguh luar biasa. Ambilan yang benar-benar dasar dari segala kehidupan orang Kristen Tuhan. Bahwa kami harus saling mengasihi seperti kami mengasihi sesama kami, begitu juga kami mengasihi kepada-Mu Tuhan. Karena begitu besar kasih-Mu Tuhan, sehingga Tuhan telah mengasihi kami terlebih dahulu. Makanya Tuhan Yesus hadir di dunia ini Tuhan, untuk menghapus semua dosa-dosa pelanggaran kami Tuhan. Tuhan, haganupan tonggo-tonggo nami na ipadas hanami borngin on, hu Bamu ma hanami marondos Tuhan. Sai bere Ham ma tongon Tuhan, semangat na luar biasa, semangat yang akan selalu menumbuhkan holong pakon kasih yang luar biasa di dalam kehidupan kami. Ase marhite in Tuhan torsa haganupan kehidupan nami, baik humbani kehidupan nami pribadi, keluarga nami ija pe marianan, tetangga nami bahkan Tuhan, haganupan Tuhan torsa haganupan pelayan nami. Hanami selaku inang Kristen, ija pe hanami marianan, tetap mambagi holong bani sekitar nami. Halani in do hata-Mu si paling harus kami jalankan dalam kehidupan kami ini Tuhan. Halani anggo ma domma idalankon hanami holong na tarsulur in Tuhan, holong na dob ibere Ham parlobei hubannami, torsa do ganup pargoluhan nami Tuhan. In ma sijolomon nami Tuhan ke depan Tuhan, ase boi haganupan hanami pengurus homa semangat bani melayani ibani seksi inang secara khusus Tuhan. Tuhan, on ma tonggo nami selaku pengurus Tuhan, haganupan tonggo nami in iondoskon hanami ma hu Bamu, ase haganupan na lang isobut hanami pe Tuhan aha na laho sirencanahon hanami, tapi Tuhan domma parlobei mambotoh rencana nami in Tuhan. Ase haganupan tupa ganup mardalan sesuai dengan kehendak-Mu saja Tuhan Yesus. Tuhan Yesus, sebentar lagi juga acara kami ini akan berakhir Tuhan Yesus. Kami juga terima kasih Tuhan untuk kami pulang ke rumah kami untuk bertemu dengan keluarga kami di rumah Tuhan, berjalan dengan baik Tuhan. Haganupan Tuhan pelayan nami, tetap do hanami mangajamhon Ham Tuhan, ase torsa haganupan marhite Tondi-Mu na mapansing in Tuhan. Curahon Ham ma han surga in Tuhan, ase boi haganupan pelayan nami, sekecil apapun itu Tuhan, pelayan kami kepada-Mu Tuhan Yesus, biarlah untuk mengagungkan nama-Mu saja Tuhan Yesus. On ma tonggo elek-elek nami Tuhan, ibagas Kristus Jesus, ipadas hanami tonggo nami. Amen. Mandoding use hita, doding Haleluya nomor 457 ayat 1 tambah 2, irik ma padalan galangan. Marhitei lima ruti dua dengke, itamu Jesus do ganupan na roh in, dob itonggohon ipartopik use, lanjar ibagihon bai sidea in. Bosur mangan 5.000 halak, anjaha adong ope suleini. Dob ipartumpu ganup teba-teba, dong dope 12 bate in. Usih sonin do hita tinobusni, na dob porsaya bani Tuhan Jesus in, jumpahan goluh na marlobih-lobih, asal ma tongtong hita bujur ijin. Roh ma hita irikkon Tuhanta, Ia ma tong sibalosanta. Seng ipaturut hita on gayuran, tong do iparorot ase sai sonang. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluhnami. On pe, na roh do hanami hu Bamu martarima kasih anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami pak ampa galangan na iondoskonnami, na gabe hataridahannami hatarimakasihonnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe hadearan ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas Goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bahen Ham parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amen. Salom ma hubanta haganupan. Selamat ulang tahun ma hita Seksi Inang. Iya. Syalom ma hubanta haganupan bapa inang, na i gareja atap pe na i rumah. Tarima kasih ibere hubannami Seksi Inang GKPS Bekasi mangidangi ibagas partonggoan borngin on. Pajumpah ose hita, pajumpah ope hita bani acara ibadah Minggu tanggal 7 Maret 2021. Haganup seksi inang non majelis na mangidangi bani acara ai, mardingat pesta seksi inang na pa-63-hon. Arap uhurnami inang, ase ganup inang na dob mengisi list absen untuk mandihuti ibadah, roh ma hita ganup marpakaian Simalungun, marbulang, marsuri-suri. Jenges hita roh merayakan betapa baiknya Tuhan untuk seksi inang sepanjang 63 tahun. Tarima kasih ma bani full timer nami, bani PHMJ nami na mendukung kegiatan seksi inang i kuria on. Bani acara hari Minggu, iadongkon do acara khusus, ai ma perlombaan peragaan busana Simalungun hubani masing-masing sektor, halani na piga-piga waktu na lewat onom sektor dope hita, jadi pesertanya yang mengikuti hanya dari enam sektor. Adong kata-kata sambutan dari ketua koordinator wilayah, bahkan dari Bapak Ephorus kita. Nanti hari Minggu akan kita saksikan bersama inang. Ulang lupa hita mamboan horja on ibagas tonggo, ase dear mardalan lambin tarmulia ma Tuhan. Tarima kasih ma, tarpuji ma Tuhan. Amen. Kan udah selesai, ayo. Turun. Ulang lupa hu gareja. Na i